Pini abangke HSTF labangso alam aphuthak le chethan nang. HSDF pu full meaning ke Hill State Democratic Front pu. Laso asong nangkeklang lake chuning September achiklo si keklang. Sitame isi manghumeme di, labangso asong lake non het nangkeklang sitame di, nangtum langtha he. Along tin meeting sitame di, pandal mepikpik. Lapen lahai pandal ke ikom nai ta 2, 3 lakh, 5 lakh ason nangse. Non a meeting, pini meeting si nangtum thekpon longlo mati di social media along he. Lahai pandal ke 10 lakh athang se. Sitame monit abangke kom he. Mo aphi abangke ong-o ta thek he. Sitame non abangke kom he. Lasi lahai pandal kekim apoisa konat pensi atum ajakong ke longlo. Lake isi manghumeme lo. Lake sob kadokave ta ketinji abangke BJP along pensi lahai poisa ke kevan. Di, lake thekdak lo, lake sob ta asonsi pupo. Te Rayan Timung ta keplang ok le tika ta, sakuri ave la ta. Non ili ason lo ta. La meeting dopo, la pula pen ane pu chorom chorongpo, lason chot amonit. Keplang ok amonit kali la ta. Sitame pandal langtha he. Ador keso keso pandal, lasi isi neli ahin pen kematha abangke. Laso asong ke just kapamanghu aphan chotji ma pusi neli matha. Te just non MLA election nangkelelo mati di. Mo la election thurun pura atum he. Latum a group HSDF asong pen election thurji. Latum ilong longni vote longle thek. Sitame lahai vote abang atum chepangrum-etpo, BJP aphan pahaidundetji. Neli 100% si pu-i. Athak si regional party puchot, arlo ke BJP kam si klem. Jongsi BJP kam klempipe pute, a meeting tin sitame lason la pandal keme keme theklongle ke. Non chelang damlonang APHLC. APHLC J I Kathar kacharipon a group APHLC lo. Latum ke along tin a program bi sitame latum ke pandal keme ave, latum ke jinso meme ma ave. Ha han jor chot atum ta pharo isi ni pidun le, lapen kedun atum sitame bhara jangthu thai nai. Sitame monit dopikpik latum along, sitame pandal meme. Sitame halatum along abangke monit abangke ave, sitame pandal me-o. Amatsi ladak pensi neli sitame chinilo. Latum along kopine ison scheme thetan do, BJP abangke link thetan do. Lasi along tin program sitame di latum pandal mepikpik. Lapen ekdom kechok kejun ahormu ta ongpikpik. Kaita kechok kejun ahormu dolo atum ke. Lasi kadokave arat sitame matha pame kanon. Koloso asong si itum aphan ahok nangkejaponji ma, lake ilitum rat atum si chongvai pon nangpo. Kardom.